Oh no. Oh no. Okay. My kite. Honey's kite. My kite is the red one. Yeah. So, look at Honey's kite. Oh, dito na naman kami. Oh, iya mo. Iya mo. Iya. Na, giputos na ni Honey ang kite na ako nga bago. Kaiyang gitry og palupad dire. Di makaya guys. Kani siya dako man gud ni. So i-try na mo ni siya, i-try kani. Kay Honey. Don't work, then we'll go somewhere else. Yeah. Try na mo ning blue. O kanang pula. Kuha ng pula kay Honey ning blue. Get out your one. Ayan. So muna siya guys ang akong kite nga pula. Na try na kong palupad o mulupad ba o kaya ba sa hangin, no? O niundang na pong hangin. So mo niyang kay Honey blue. Is that the whale kite? Yep. Yeah, whale na siya nga kite. Ako pula o sus ni yellow green pag yun. Tapos kay Honey blue yun iya ha. Okay, Honey, come here. Come over further this way. Walk with me. All right, stay there. Don't have to lift up. Oh, Okay, start letting out slowly. okay. It's letting out slowly. You're pulling in, you're not letting out. Here, hold this. No wind. Yeah, the wind is kind of weird here. Try again. Tuwara na akong kite guys. Tuwara na akong kite nga wheel. Ayan, hangin ang diferensya kay dili malupad. Dako na siya guys akong kite. Hala guys, dinupad na. Oh my goodness. Tuwara na siya guys. Dinupad na siya. Agoy akong kite. Ayan na. Oh. That building is just a problem. Get it up high enough, it would get up in the good wind. Tuwara na guys. Testingan na po niya ni up. No. Ana guys. Balhin na po mig another place kay sige mag-undang ang hangin, no? Diri di ay mi sa akong gitrabahoan nga school, no? Mao ni siya. Diri mi karon nagpalupad og among dulaan nga kite o humanas Honey. So mao na ni. Ako yung mubit-bit aning tulo, no? Padulong dito sa among car, tuwara among car. Mulato na to my love, mahuman. Bugat nang yang kuan guys, kay puro kite na. Na nasa toolbox para sa yang kite. Yung anak si my love ka organize. Oh, nindot man dre. The place kalsada. So, tara na. Ayan. Punta na kami yung car namin. Kaya ang car namin guys, bihan. Ring sa among car. Naunsa na ni. Puro na siya mga himan na mos kahit, no? O, ara. Himan, tara na sa siniskwela. O, diba? Ayan na si my love. Try, lupad. Lupad kahit, lupad. Ah, poink, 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 poink. Hala. Kamas. Patog pa. Okay. Honey's going nuts with her kite doing it the wrong way, but she's having fun.